Bore da i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. Mae'n hyfryd i weld chi gyd a gobeithio gewn ni fendith o gyd addoli gyda'n gilydd. Lovely to see you all. A very good morning and welcome to the service and hope we have a blessing of being together and worshipping together this morning. And we join together now in our opening hymn, 615, 615. O llanwa hwyliau d'eglwys yn gadarn yn y gwynt, sydd heddiw o Galfaria yn chwythu'n gynt a chynt. Mae'r morwyr yma'n barod a'r capten wrth y llyw, a'r llong ar fyr i hwylio ar lanw ysbryd Duw. 615. Daw'r darlleniad y bore yma o lythyr cyntaf Paul at Timotheus. We're in the first letter of Paul to Timothy, and if you're following in the English Bibles, we're on page 1211. 1211. And I'm starting to read at the 12th verse of the first chapter of the first letter to Timothy, and that's at the bottom of the page. Christ Jesus came to save sinners. Felly, Timotheus, lythyr cyntaf Paul a Timotheus, y bennod gyntaf ac yn dechrau darllen gydag adnod 12. Yr wyf yn diolch i Iesu Grist ein harglwydd, yr hwn am nerthodd, Am iddo fy nghyfrif yn un a gallai ymddiried ynof, am penodi i'w wasanaeth. Mae fi, yr un oedd gynt yn ei gablu, yn ei erlid ac yn ei sarhau. Ar waethaf hynny, cefais drugaredd, am mai mewn anwybodaeth ac angrediniaeth y gwneuthum y cwbl. Gorlifodd gras ein Harglwydd arnaf, ynghyd â'r ffydd a'r cariad sy'n eiddo i ni yng Nghrist Iesu. A dyma air i'w gredu sy'n teilyngu derbyniad llwyr. Daeth Crist i'r byd i achub pechaduriaid, a minnau yw'r blaenaf ohonynt. Ond cefais drugaredd, a hynny fel y gallai Crist Iesu ddangos ei faeth ymynedd yn fy achos i, y blaenaf, a'm gwnaed felly yn batrwm i'r rhai a fyddai'n dod i gredu ynddo a chael bywyd tragwyddol. Ac i frenin tragwyddoldeb, yr anfarwol, yr anweledig a'r unig Dduw, y byddo'r anrhydedd a'r gogoniant byth bythoedd. Amen. Timotheus, fy mab, dyma'r siars sydd gennyf i ti. O gofio'r dystiolaeth broffwydol a roddwyd i ti o'r blaen, ymddiried yn hyn a bydd lew yn dy frwydr, gan ddal dy afael mewn ffydd a chydwybod dda. Am i rai ddiystyru cydwybod, drylliwyd llong ei ffydd. Na ryfedd, heb gysylltu nawr â Manon i ni newydd ganu yr emyn, yndyfe? Am i rai ddiystyru cydwybod, drylliwyd llong ei ffydd. Pobl felly yw Hymenaeus ac Alexander, dau a draddodais i Satan i'w disgyblu i beidio â chablu. Ychwaneged yw i fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air. Ac fe ganwn ni gyda'n gilydd emyn arall, y tro hwn sef 76. 76. Mae Duw yn llond pob lle presennol ym mhob man, y nesaf yw efe o bawb at enaid gwan. Wrth law o hyd i wrando cri, nesau at Dduw sydd dda i mi. 76. Wrth i ni ganu y geiriau yna, nesáu at Dduw sydd dda i mi. Coming close to God is good for me. And that's what we do now as we pray together and turn to God in prayer. Cydweddïwn. Let us turn to God in prayer. Trown atat unwaith yn rhagor y bore yma o Arglwydd, a hynny mewn gweddi ac mewn addoliad, gan ddeisyf dy gwmni di nawr yn yr oedfa hon. Atat ti y trown ni ac atat ti y galwn ni. At bwy yr awn ond atat ti, medde'r gair, gennyt ti y mae geiriau bywyd tragwyddol. Ac i ni'n diolch felly am gyfle fel hyn i ddod atat unwaith eto mewn gweddi. Ac am i ti ein gwahodd a'n cymell ni i wneud felly. We ask you now this morning, Lord, to move those obstacles that come between us so often and you. Our pride and our selfishness, our greed and avarice so often. Ein diffyg ymroddiad i ti, a'n diffyg gwasanaeth. Symud y rhain i gyd o'r neilltu y bore yma nawr fel y gallwn ddod yn agos atat ti mewn gweddi ac mewn addoliad, a hynny yn yr ysbryd cywir. Tyn y gorchudd, rwyga'r llen, glawia arnom dy fendithion yn gawodau i lawr o'r nen. Nefol awel, chwythed ar yr oedfa hon. Lord God, as we come now before you in prayer, help us to truly worship you as we should. Fill us now with the right spirit and the right attitude and the right outlook as we come before you. We realize as well as we come in worship that we are doing the most important thing possible, worshipping the Almighty Himself, the Creator of all. And in giving honor and glory to you, we do place honor on ourselves as worshippers, but realize our unworthiness and our shortcomings, and also the responsibility put on us as Christians. A chyffeswn fel ym mhob oedfa ger dy fron am i ni fethu mewn llawer. I ni methu dy ddilyn fel y dylem. A ninne wedi derbyn cymaint o'th law i ni'n ni gyndyn yn aml i roi nôl. Yn barod iawn i dderbyn, ond yn gyndyn weithiau i roi nôl. Cynorthwya ni nawr i roi hyd yn oed ychydig er mor bitw ac annigonol y bo mewn gwasanaeth i ti. We thank you for yesterday's joyous occasion here when we witnessed the marriage of Catherine and Vladim. And we wish every blessing on their union now as they begin their married life together. And of course, in the midst of our joy and celebration, we were also saddened this week to hear, or last week, to hear of the passing of William George. Un o'r anwylaf a'r addfwynaf o blant dynion. Un oedd mor ffyddlon i'r tabernacl yn King's Cross gynt ac yma gyda ni yn Eglwys Gymraeg Canol Llundain. Yn ddiacon ffyddlon, yn ŵr bonheddig yng ngwir ystyr y gair. And we think now of Mary and the family and of his numerous nephews and nieces back in Wales. Bydd gyda nhw nawr yn gefn ac yn gymorth iddyn nhw a phawb sy'n galaru dros anwyliaid. Ac fe gofiwn ni am eraill, rhai o deulu ffydd yma, fel dwi'n dweud yn wythnosol, i ni meddwl amdanyn nhw yn ein gweddïau. A gad iddyn nhw deimlo yn awr ein bod ni yn cofio amdanyn nhw ac yn eu cyflwyno nhw nawr ger bron gorsedd gras mewn gweddi. Therefore, Lord, as we present our prayers and petitions for others before you this morning, we also pray for ourselves. Look on us in in mercy and forgiveness. Derbyn i gyd nawr yn gymeradwy yn dy olwg di, wedi maddau pob diffyg a bai a weli ynom. A mae'n bod yn dod yn awr yn edifar, yn enw Iesu Grist a'i hun. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddied dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol. A maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, Eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddo ti, yw y deyrnas a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yn absenoldeb ein cyhoeddwyr arferol y bore yma, bydd rhaid i fi roi'r coeddiadau. I say in the absence of our usual announcers, I'll give the announcements this morning. Diolch i Manon wrth yr organ am gyfeilio mor fedrus, a fel yn gweud, mae yn synnu fi, rhyfeddu fi. Bob tro, chi'mod, oedd ddim yn cydweithio gyda'r organyddion, ond maen nhw'n dewis emynau sydd yn addas iawn i'r neges a'r darlleniadau. Diolch yn fawr. Wedyn ni pnawn yma am hanner awr di pedwar, cylch trafod, a Bible discussion at 4:30, and then a communion service this evening at 6. Wednesday, canol dydd, canol wythnos, canol Llundain, our midweek service. And this is, of course, the third Wednesday of the month, and we'll have our monthly organ recital. And I didn't check the name. I think I'm trying to. Now my eyesight isn't quite that good to see James, ife? James Andrew, yeah, on Wednesday. And that will be our last midweek service before the summer break. But remember that there is an organ recital in August. So on the third Wednesday in August, there will be an organ recital, but no midweek service now until we start back in September. Next Sunday, the usual pattern of services, 11 y bore, hanner wedi pedwar a 6 y prynhawn, a 6 yr hwyr, ac os byw ac iach a Duw a'i myn, fydda i yma yn pregethu y Sul nesa eto. And please remember to come down to the hall at the end of the service for a cuppa and biscuit and socialising. Felly, gyda'r coeddiadau nawr fe ddaw'r casglyddion o amgylch i dderbyn eich offrwm. Diolch yn fawr. 484. Wrth gofio dair fy Iesu glân, mawr hiraeth arnaf si am ddod yn isel ger dy fron, yn awr i'th gofio di. A phan fo'n fyd fy ngenau hyn ar lan y beddrod di, pan ddeui yn dy deyrnas lân, o Arglwydd, cofia fi. 4, 8, 4. Cofia fi. A dyma air i'w gredu sy'n teilyngu derbyniad llwyr. Daeth Crist Iesu i'r byd i achub pechaduriaid, a minnau yw'r blaenaf ohonynt. The saying is trustworthy and deserving of full acceptance that Christ Jesus came into the world to save sinners, of whom I am the foremost, or the greatest. Ni wedi bod yn edrych yn ddiweddar yn ein cyfarfodydd canol wythnos ar ferched yn yr Hen Destament. During our midweek services lately, we've been discussing how the Old Testament prophets, some of them women, we've been looking at the women prophets of the Old Testament. And of course, the Old Testament, how they would come with their message of doom and gloom and threats and lamentations against God's people as they turned away from his law and his commandments. A negeseuon digon tywyll a ffridd glwyfus yw'r rheini ar y cyfan, yn amlach na pheidio, hynny yw gan y proffwydi yn yr Hen Testament. But now, with the coming of Christ and his new law, the gospel or the good news, and that's what it is, the good news of the New Testament, the message, this message, it isn't a heavy burden to bear like the prophets of the Old Testament. Everything is now mercy, love, and grace, forgiveness. And that's the sum and substance of our gospel. The gospel which we have to share with each other here and to others outside of the church. Undeserved love and ever grace. To the very chief of sinners, as Paul describes himself in his letter to Timothy, y blaenaf o bechaduriaid. And listen again to the crux of the verse, I think, the crux of the text this morning, the middle words, which I believe bind everything together in this verse, that Christ Jesus came into the world to save sinners. Daeth Crist Iesu i'r byd i achub pechaduriaid. And within those words, there are three very prominent things. There's the Saviour, the sinner, and the salvation. Yndyfe? The Saviour, the sinner, and the salvation. Y gwaredwr, ac o'n i'n meddwl, ddim yn aml, dwi'n llwyddo i gael cyflythrennedd yn y Gymraeg a'r Saesneg. Ond y gwaredwr, y gwrthryfelwr, er mwyn pechadur, i ni'n gweud fel arfer yn y Gymraeg, ond y gwaredwr, y gwrthryfelwr a'r gwaredigaeth. Yna chi'r tri phen i chi yn syml y bore yma. Felly yn gyntaf y gwaredwr, the Saviour. And isn't this where we must begin? At the beginning? What was that famous song from The Sound of Music? Let's begin at the very beginning, a very good place to start. The person of Christ, the Saviour. He is the foundation stone, the very beginning, the foundation stone of our hope and salvation. Arno fe ac arno fe yn unig, y mae'r cyfan oll o'r efengyl yn dibynnu ac yn hongian hefyd ar ei berson e. If anyone would preach a Saviour who was a human being only and not the Son of God, well, that Saviour would firstly, I'd say, be unworthy and insufficient for our hopes, and secondly, totally inadequate for our needs. So I repeat the point. The whole of the gospel and the whole of our hope rests on the person of Jesus Christ. Ni'n gwybod bod Iesu a ddaeth i'r byd yma i achub pechaduriaid yn rhan o'r Duwdod, yndyfe? Dyna yw'n cred ni fel Cristnogion Trinity, the Trinity of God. Ac ymhell cyn ei ymddangosiad yn y byd, roedd ei fwriad a'i bwrpas wedi drefnu. Wy'n dyfynnu'n aml, hen eiriau, maen nhw'n gyfarwydd iawn i chi, enw yr emyn gan Pedr Fardd, dyfynnu nhw'n aml. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod haul na lloer na sêr hyd yn oed uwch ben. Fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un i achub gwael golledig euog ddyn. Whenever Jesus is preached, he should be preached as the Son of Man as well as the Son of God, both human and divine. What more of a saviour could anyone wish to have than God himself, God incarnate? And because of this fact, I feel sure that I can say to you all this morning in all confidence and in all conviction, in the words of the text, the saying is trustworthy. The saying is trustworthy and deserving of full acceptance. Yn air i'w gredu sy'n teilyngu derbyniad llwyr. And the name given to Christ, of course, here in this instance, it says a lot of his person as well. He's called Christ Jesus. Sometimes he's Lord Jesus, sometimes Christ, sometimes Jesus. Christ Jesus. The two words meaning the anointed Saviour. Eto, dwi'n holi'r cwestiwn i chi, pa waredwr well, pa waredwr arall sy'n angen arnoch chi y bore yma, na'r un sydd wedi ei eneinio a'i urddo gan Dduw ei hun? And again, we haven't fully described the person of the Saviour until we've mentioned that he was a man as well in human form. Christ came into the world in the sense, in the fullest and most complete union with us as human beings. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo â'n holl wendidau i gyd, meddai Ann Griffiths yn un o'i emynau. I'm fond of that verse from Philippians, which says, "Though he was in the form of God, he did not count equality with God a thing to be grasped, or thought it not robbery." That's what it is in the King James Version, the old King James Version. I like that. "Thought it not robbery to be equal with God, but made himself nothing, taking the form of a servant, being born in the likeness of men and being found in human form. He humbled himself, being obedient to the point of death, even death on the cross." Fel byddwn ni yn cofio heno yn yr oedfa gymun. A dyna chi ychydig o leia ar ei berdi ar mi, allai bregethu am flynydde ac am oriau, a rhoi cannoedd ar gannoedd o bregethau, ychydig o leia ar y gwaredwr ac wedi edrych nawr ar y gwaredwr, beth am y gwrthryfelwr yma? Y pechadur. Having looked at the Saviour, what about the sinner? That's my second heading for you this morning. Daeth i'r byd i achub pechaduriaid. He came into the world to save sinners. Now, and you know, there's no distinction whatsoever given here. Monarch or subject, we've heard a lot about the king and the royal family lately. Monarch or the lowliest of subjects, rich or poor, Jew or Gentile. One simple, all-encompassing title, isn't it? As large and as broad as humanity itself. It simply says this: Jesus Christ came into the world to save sinners. And if you and I can put ourselves into that category, which I'm sure we all can, he died for everyone. Everyone. Beth bynnag y drosedd, beth bynnag y weithred, daeth Crist i'r byd i achub pechaduriaid. And yet there's nothing hinted in these words that anyone is excluded. I say no one is excluded, but of course, some choose to exclude themselves. That's the thing. They will not repent. They will not say sorry. They don't think that they are at blame. Ond gan i fod e wedi agor fy llyged i hefyd yn bersonol petai, i sylweddoli mod i yn perthyn i'r garfan hon o bechaduriaid. Gallaf lawenhau hefyd yn y ffaith i fod e wedi marw droso fi. Diolch iddo. Fi'n cofio'r un emyn, "Diolch iddo byth am gofio llwch y llawr." Ac i ni gyd yn perthyn i lwch y llawr. And then briefly, before concluding, having looked at the Saviour and the sinner, what about the salvation, this glorious salvation? Oh, what a foretaste of glory divine. Chi'n gofio'r emyn? What is meant by saving sinners? Achub pechaduriaid. Well, put plainly and simply, very simply, it's to have our old thoughts changed into new thoughts, to have our old actions transformed into new actions. Not that I, as I often say, not that we don't relapse at times into our old way of living, our old thoughts and our old actions. But of course we shouldn't seek to live our lives like that in our old way. We have to be drawn back time and time again, don't we? Like the prodigal son returning home to the Father of love and mercy. I gael heddwch cydwybod a'i chlirio trwy'r gwaed. Peace of mind with ourselves, of course. Peace of mind personally, but peace of mind with God as well. Because when this very, very simple gospel is preached, we can't have anything to do with those who don't call themselves sinners. That's the thing. If you can claim saintly perfection this morning, well, this gospel message isn't for you. It's got nothing to do for you because you don't need it. A chimod, mae'r oll o'r iachawdwriaeth yma. Yr oll o'r iachawdwriaeth yma, mae mor eang, mae mor eang, mae mor anrhaethol, mae mor werthfawr, mae'n mor sicr, mae'n cael ei gynnig i'r gwaethaf a'r pennaf o bechaduriaid, fel soniodd Paul gynt. Hopefully no one can misunderstand me this morning, hopefully. Only if they wish to, if they wish to intentionally. Christ Jesus came to this world to save sinners. Diolch iddo ac iddo fe bo'r gogoniant nawr a hyd byth. Amen. Ac fe ganwn ni gyda'n gilydd yr emyn ola, sef geiriau cyfarwydd morswyl, 740. Arglwydd Iesu, arwain fy enaid at y graig sydd uwch na mi, craig safadwy mewn tymhestloedd, craig a ddail yng ngrym y lli, llechu wna fy nghraig yr oesoedd, deued dilyw, deued tân, a phan chwalo'r greadigaeth, craig yr oesoedd fydd fy nghân. Craig yr oesoedd ddail pryd hynny yn y dyfroedd, yn y tân. Draw ar gefnfor tragwyddoldeb, craig yr oesoedd fydd fy nghân. 740. roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Llechu wna fy nghraig yr oesoedd, dyed dilyw, dyed tân, a phan chwalo'r greadigaeth, craig yr oesoedd fydd fy nghân. Gollwng ni yn awr o Dad nefol o dan dy fendith gyfoethog, a bydded i ras ein Harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân i aros gyda ni, bob yr un ohonom ni, ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.